kag manata sa paghatag og belasahon o kining manata og share sa pulong sa Ginoo sa diri sa Provincial Hospital sa Aroy. So salamat sa Ginoo sa iyang gihatag kusog sa kaalam. Salamat sa nag-respond sa pulong sa Ginoo. So God bless sa atong tag-usa. Dungog himaya sa Ginoo lang gid tanan. Salamat sa kaligayunan gihatag sa Ginoo nato. Okay, so ana lang mga guys. To God be the glory. Thank you for watching.